ebaharilikult tuttav nägu krossirajal, et kuidas suusamees siis sattus sellisele liivasele alale? No juhtus nii, et juba eelmine sügis siin sai lubatud, et käisin siin Valgas laste suusatreenis ja aitasin neid natukene ja siis sai Einar Petersonile lubatud, et tulen kevadel, noh, ütlesin, et küll ma ikka tulen jaa-jaa nii öelda ja Einar võttis asja tõsiselt ja mida päev lähemale tuli ja kevad, siis aina tõsisemaks asi läks ja lõpptulemus ongi siin, et sai täna see läbi sõidetud. Kas ostsid endale ise tehnika või oli see nii-öeldud rendid? Ei jah, et tänu siin Paikmanile ja KTM, kes andis tsikli ja siin Paikman andis varustuse kõik ja siin Einar sebis mulle kõik asjad välja, et ma olin nagu täis profisportlane, et tulin ainult kohale ja istu selga ja sõida. Kas jõudsid trenniga teha või palju üldse tsikliga enne sõitnud oled? See oli elus kolmas kord, eelmine nädal sõitsin kaks korda ja see on kõik, aga noh, kuna tsikkel on selles mõttes hea asi, et seal on ka pidur olemas, siis ei ole hullu, et paljud ütlevad, et see on väga ootlik ja kindlasti ongi, aga minu eesmärk ei olnud siin nii-öelda võidu sõita, vaid lihtsalt väike siuke vaheldus ja noh, praegu on puhkuse periood ka nagu suusatajatel, et väga hea lõbus üritus oli minu jaoks igastav. Rääkis, et said paar korda siklid enne proovi taga, et oli sul mõni kuulus treener ka? Ei, aga Einar ise siin õpetaski meil ja ütles, et näitas, et kuidas ja mis ja siis ütles põhimõtteliselt lihtsalt, et pane käik sisse ja mine. Ja no natuke siin ikka teised krossimehed ka siin, kui me eelmine pühapäev ja esmaspäev siin käisime, et kes siin olid, siis ikka küsisid natukene ja õpetasid, et tule ikka püsti peale ja tee seda ja toda, aga need asju oli algul nii palju, et proovisid lihtsalt ühe käiguga, teise käiguga sõita ja pidurdada ja vahepeal sidurit, et noh, nüüd lõpupoole ütleme niimoodi, et tuli nagu väike pisik sisse ja said, noh, eks ikka, mida rohkem sõidad, seda paremini välja tuleb, aga noh, jah, ma ütlen, et kolm korda on selgelt vähe, et minna võistlema, aga noh, ma loodan, et ma väga palju siit ei segand raja peal ja et kui ikka kiiremad mehed tulid, siis ma võtsin ilusti tee äärde ja lasin mööda ja ei lõbus. Kas ammas on nüüd nii verel, et on plaan juba endale tsikkel osta ja tulla uuesti rajale mõnel võistusel? Seda on mult juba päris palju jõutud nende mõne päevaga siin küsida, aga ei, pisiku, ma võin öelda, et pisiku ma kindlasti sain, aga mul on eesmärk ikkagi olla nii-öelda suusamees ja profisportlane sellel alal, et siin motokrossis mul lootust ei ole suusatamises, ma arvan, et ma ise usun, et mul veel on lootust. Aga lootust siin korragi veel ajan näha? Ei, jah, et kunagi ei saa öelda kunagi, et noh, mulle isenesest see nagu meeldis ja ma ütlen, et lõbus ja värske sõus olemine ja eestlastele on ikka mootori põrin meeldinud, et jah, et miks mitte.